নমস্কাৰ ক্লাছ 11 ফিজিক্সৰ এটা অতি ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক হৈছে ভেক্টৰ এডিশ্যন এণ্ড সাবট্ৰেকশ্যন সো এজন ষ্টুডেণ্টৰ ৰিকুৱেষ্ট আছিলে আমি আজি অনলি ভেক্টৰ এডিশ্যন সেই পাৰ্টটো ষ্টাৰ্ট কৰিম নেক্সট ভিডিঅ'ত আমি ভেক্টৰ সাবট্ৰেকশ্যন সেই বিষয়ে চাম আৰু অতি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ইন ফিউচাৰ তোমালোকক ফিজিক্সৰ যিকোনো ক্ষেত্ৰতে এই ভেক্টৰ পাৰ্টটোৰ প্ৰয়োজন হ'ব So, vector have both magnitude and direction. One cannot simply add two vectors to obtain their sum. So, vector কি হয় মই আগতে কৈছো তোমালোকক মেইনলি কি থাকে magnitude থাকে and direction থাকে. So, তাৰ এটা মানে magnitude মানে কি তাৰ এটা particular value থাকিব, particular limit থাকিব বা particular length থাকিব. So, আমি তেনেকৈ ক'ব পাৰো and direction ইয়াৰ কোনটো directionত গৈছে east west north south ক'ত গৈছে পূব পশ্চিম উত্তৰ দক্ষিণ. So, তাৰ এটা direction থাকিব. One cannot simply add two vector to obtain their sum. আমি দুটা ভেক্টৰ যেতিয়া আমাৰ quantity দিয়া থাকিব আমি জাস্ট দুটা এড কৰি যোগ কৰি দিলেই আমি তাৰ সামটো নাপাওঁ. So, ইয়াৰ কাৰণে আমি এটা বেলেগ প্ৰচেছত যাব লাগিব. The addition of vector is not as straightforward as the addition of scalar. Scalar quantity addition to ki just যোগ কৰিব লাগে, just add কৰিব লাগে, but vector addition to direct straightforward নহয়. To better understand this, let us consider an example: a car traveling 10 miles north and 10 miles south. So আমি এটা example consider কৰিলো এখন গাড়ী আছে that car travels 10 miles north হলে কিমান গ'ল 10 miles বা 10 কিলোমিটাৰ বুলি ধৰো, then 10 miles south হলে গ'ল 10 miles. Here the total distance traveled 20 miles. এই বস্তুটো তোমালোকে এটা ডায়াগ্ৰামেটিক ৰিপ্ৰেজেন্টেশন কৰি চাবা ইষ্ট ওয়েস্ট নৰ্থ সাউথ এনেকৈ ড্ৰ কৰিবা দেন তুমি জাস্ট যেটো পইণ্ট অফ ইন্টাৰসেকশন থাকিব সেই পইণ্টৰ পৰা কাৰখন তোমাৰ 10 মাইলছ নৰ্থ হলে নিবা পেন্সিলে স্কেচ কৰি দেন 10 মাইলছ সাউথ হলে নিবা দেন তোমালোকে পাবা here the total distance traveled by কিমান 20 miles but displacement is 0. কিন্তু ইয়াৰ যেটো ডিসটেন্স হি ট্ৰেভেল কৰিলে 20 মাইল কিন্তু ইয়াৰ ডিসপ্লেসমেন্ট 0 কিয় ডিসপ্লেসমেন্ট 0 হ'ল কাৰণ 10 মাইল যেতিয়া হি নৰ্থ হলে গ'ল দেন এগেইন 10 মাইল যদি সাউথ হলে আহিব হি একটা পইণ্টলৈকে গুচি আহিলে না দ্য নৰ্থ এণ্ড সাউথ ডিসপ্লেসমেন্টস আৰ ইজ ভেক্টৰ কোৱান্টিটি নৰ্থ এণ্ড সাউথ হলে যেতিয়া আমি ডাইৰেকচনৰ কথা আহিলে দেয়া ভেক্টৰ quantity and the opposite direction cause the individual displacement to cancel each other. যেহেতু opposite directionত তুমি গলা গতিকে কাৰখন গ'ল গতিকে তাৰ যেটো ডিসপ্লেসমেন্ট থাকিলে হেতু 0 হ'ব তুমি যদি নিজৰ ঘৰৰ পৰা ওলাই প্লানি লেফটত এটা 10 কিলোমিটাৰ যোৱা আৰু সেই পইণ্টৰ পৰা যদি আকৌ ৰাইটত 10 কিলোমিটাৰ আহা তেতিয়া তুমি ক'ত থাকিবা নিজৰ ঘৰতে থাকিবা সো তোমাৰ আল্টিমেট ডিসপ্লেসমেন্ট কিমান হ'ব দ্যাট ইজ 0 সো তুমি যেহেতু এক্সট্ৰা তুমি 10 কে 20 মাইলছ তুমি গলা যদিও তোমাৰ যেটো ভেক্টৰ এডিশন আহিলে তোমাৰ হেতু 0 হ'ল সো সেই কথাটোকে ইয়াত কৈছে opposite direction individual displacement to cancel each other out. Okay, in this article let us explore the way to carry out the addition and subtraction of vector. আমি এটা ভেক্টৰ এডিশন খিনি মেইনলি চাম ভেক্টৰ এডিশনৰ কিছুমান ল থাকে সো ডাইৰেক্টলি আমি জাস্ট সিম্পলি এড কৰিলে নহব বা আমি ডায়াগ্ৰাম দিলে নহব তাত কিছুমান ল থাকে আমি ল খিনি আমি ষ্টাডি কৰিম প্ৰথমটো ল কি ক'লে ভেক্টৰ এডিশন ট্ৰায়াঙ্গল Parallelogram and Polygon law of vector addition. তিনটা টাইপৰ law থাকে triangle law, parallelogram law and polygon law. এই তোমাৰ এক্সামত ইয়াৰ কেতিয়াবা ইয়াৰ প্ৰুফ কৰিব আহে গতিকে ইম্পৰ্টেন্ট হয় as we already discussed vector cannot be simply add algebraically. Following are a few points to remember while adding the vector. আমি যেটা vector add কৰিম আমি কিছুমান পইণ্ট ৰিমেম্বাৰ মনত ৰাখিব লাগিব. What are the points? Vectors are added geometrically and not algebraically. Vector টো সদায় জ্যামিতিৰ জৰিয়তে through geometrically we can add a vector আমি ডাইৰেকশন বোৰ দিয়াটা জ্যামিতি ড্ৰ কৰিব লাগিব vector whose resultant have to be calculated behave independently of each other যেটো ভেক্টৰ আমি ৰিজাল্টেন্ট উলিয়াব লাগে দে বিহেভ ইন্ডিপেন্ডেন্টলি সাপোজ তুমি ঘৰৰ পৰা নৰ্থ হলে গলা বা লেফটত বা ৰাইটত মই যিকোনো ডাইৰেকশনত কলো তুমি গুচি গলা হেতুৰ লগত আৰু নেক্সট যেতিয়া এটা পইণ্টত ৰৈ আৰু এটা ডাইৰেকশনত গুচি যাবা ইটোৱে হিটোৰ লগত ইন্ডিপেন্ডেন্ট হিটো ইটোৰ পইণ্টৰ লগত কেতিয়াও ডিপেন্ডেবল নহয় Vector addition is nothing but finding the resultant of a number of vectors acting on a body. যিকোনো এটা বডিত বা যিকোনো এটা পইণ্টত তুমি নিজৰ কথাই ধৰি লোৱা সেই পইণ্টত is nothing but then finding the resultant of number of vector. তোমাৰ পইণ্টত কিমানটা ভেক্টৰে তোমাক এক্ট কৰি আছে কিমানটা ভেক্টৰ লগত তুমি গৈ আছা তাৰ যেটো ৰিজাল্টেন্ট হ'ব that is the vector addition. Vector addition is commutative. This means that resultant vector is independent of the order of vector. হেতু মই অলৰেডি কৈছো যে কমিউটেটিভ মানে কি ৰিজাল্টেন্ট যেটো ভেক্টৰ থাকিব দে আৰ ইন্ডিপেন্ডেন্ট অৰ্ডাৰ অফ ভেক্টৰ মানে a ভেক্টৰ a প্লাস ভেক্টৰ b আৰু ভেক্টৰটো লিখিলে ওপৰত যেটো সিম্বল থাকে হেতু দিব লাগিব তেতিয়া ভেক্টৰ বুজাব আদাৰৱাইজ দ্যাট ইজ স্কেলাৰ কোৱান্টিটি সো a ভেক্টৰ প্লাস b ভেক্টৰ যদি আমি যোগ কৰো তাৰ যেটো মানে ৰিজাল্ট পাম হেতু b ভেক্টৰ পৰা a ভেক্টৰ যোগ কৰিলে আমি সেম ৰিজাল্ট পাম কমিউটেটিভ ফৰ এক্সাম্পল মই আকৌ কৈছো
তুমি যদি লেফটত 10 কিলোমিটাৰ গলা দেন তুমি ৰাইটত 10 কিলোমিটাৰ আহিলা তেতিয়া তোমাৰ ডিসপ্লেসমেন্ট কিমান 0 ভেক্টৰ কিমান 0 সিমিলাৰলি যদি তুমি আৰম্ভণিতে প্ৰথমতে তুমি ৰাইটত 10 কিলোমিটাৰ গৈ আকৌ লেফটত 10 কিলোমিটাৰ গুছি আহা তেতিয়াও তোমাৰ ভেক্টৰটো 0 হ'ব এডিশনটো সো সেই কথাটোৱে কৈছে সো নাও ট্ৰায়াঙ্গল ল অফ ভেক্টৰ এডিশন মানে থ্ৰু ট্ৰায়াঙ্গল ত্ৰিভুজৰ জৰিয়তে আমি কেনেকৈ ভেক্টৰটো এড কৰিব পাৰো ভেক্টৰ এডিশন ইজ ডন বেসড অন দ্য ট্ৰায়াঙ্গল ল Let us see what the triangle law has a vector addition. Suppose আমি এটা triangle law আমি কৰিম এতিয়া so triangular যিখিনি properties হয় বা triangle কেনেকৈ behave কৰে হেতু as a class 11 science or student তোমালোকে হয়তো সকলোৱে জানা আৰু গতিকে যদিও কিবা concept তোমালোকৰ clear হোৱা নাই triangle লৈ class 10 ৰ অলপমান revision কৰি লবা so suppose there are two vector a and vector b দুটা vector আছে a আৰু b vector now draw a line ab representing the vector a diagram to so a b eta line loise tat represent ki korise vector a small a pra jitu upor symbol to dia ase it's vector with a as the tail and b as the head yat tail aru head boli duta bostu ase a kuntu a is a tail mane hikhini pra start hoise b kuntu head jot vector to end hoy gol draw another line representing bc vector b yar pi aru eta line moi lolulu jitu tumar representing bc b at ki hobo tail hobo c ki hobo tat head hobo b is acting as a tail c is acting as a head now join the ac ami join korilu as a is a tail c is a head then the line ac represent the resultant of sum of vector a and vector b small a or b as the vector represent korise te hetor jitu addition hobo tar resultant ami a aru c palo suppose jodi a b jitu small a ase tar jodi value to 10 thake b aru c value to jodi 15 thake tetia holo total distance kiman koila 50 tumar 10 plus 15 আমি যদি চুক কৰো 25 কভার কৰিবা কিন্তু a সিট কেতিয়াও 25 নহয় কাৰণ ট্ৰায়াঙ্গুলাৰ দুটা লাইনৰ যেটো সামেশন হ'ব অলৱেজ গ্ৰেটাৰ দেন দা আদাৰ 3 নম্বৰ লাইনৰ কে সদায় ডাঙৰ হয় গতিকে a c ভ্যালুটো আমি বেলেগ পাম কিন্তু ভেক্টৰ এডিশনত আমাৰ a আৰু c পৰা যেটো ভেক্টৰ থাকিব হেতুই হ'ব ইয়াৰ ৰিজাল্টেন্ট the line represent a vector a plus vector b AC line represent this the magnitude of vector a and vector b is given by yar jitu magnitude thakibo magnitude mane ki tar jitu value ekdom simple bhashat kobo gole jitu value ba jitu tar quantity ami jitu pam jiman dighol hobo length jitu hobo hetue so where root over a square plus b square twice ab cos theta hetu hobo tumar amar vector ac juntu thakibo tar magnitude aru theta hobo angle between a and a vector and b vector a pra b le gol b pra c le gol so tar jitu angle hobo normally jodi triangle to so angle b is considered as theta so a is a magnitude of vector a b is a magnitude of vector b theta is the angle between vector a and vector b let the resultant makes an angle theta with resultant makes an angle phi with a vector a then etia tumi jitu resultant palo hi jodi eta angle banai phi with vector a so vector a logot phi jodi banai phi kunkinit banabo jitu ami simple jodi triangle to chao angle a to angle b to theta angle a to ami phi boli consider korisu with vector a mane resultant to jetu ac hoy hi jodi ek vector a logot ki angle banai ase simple c a b angle to banai ase it is considered as a phi with vector a then tan phi is equal to kiman ahibo b sin theta divided by a plus b cos theta tan phi jitu value hobo triangular tan phi jitu value hobo heto b sin theta divided by a plus b cos theta so eto tumar vector addition or jitu triangle law ami study korisu let us understand this by the means of an example ami era example consider korilu suppose there are two vectors having equal magnitude a duta vector ase dutar magnitude kiman capital A then and they make an angle theta with each other they hati nijor majote theta angle to consider create korile now to find the magnitude and direction of the resultant we will use the formula mentioned above ami eta magnitude and direction to jodi resultant or bisar ami formula to use korim ki asile formula to let the magnitude of resultant of the vector is equal to capital B এই তলৰ যিখিনি কৈ আছো সেইখিনি ওপৰ ডায়াগ্ৰামটোৰ লগত দিয়া নাই তাছ জাস্ট ৰিজেম্বল কৰিছে গতিকে হেতু চাই লবা ইয়াত ম্যাগনিটিউড টু কি লৈছে b লৈছে b লোৱাৰ লগে লগে আমি ওপৰত কি আছিল ফৰ্মুলা a স্কয়াৰ প্লাস b স্কয়াৰ প্লাস twice ab cos θ ইয়াত a আৰু b দুটাৰ ভ্যালু হ'ব ক্যাপিটেল অফ a সো ক্যাপিটেল a স্কয়াৰ প্লাস ক্যাপিটেল a স্কয়াৰ প্লাস twice ab দুটাৰ যেটো ভ্যালু টু a হয় twice double a cos θ সো এইটো যদি আমি ক্যালকুলেট কৰিম twice a cos θ by 2 সো এটা ফৰ্মুলা হ'ব twice a স্কয়াৰ হ'ব আলটিমেটলি twice a cos θ by 2 হ'ব এটো সো etu tumar just trigonometric formula to let's say that a resultant vector make an angle theta with the first vector
সো এই যেটো আমি ৰিজাল্টেন্ট পালো ৰিজাল্টেন্টে প্ৰথম ভেক্টৰটো লগত ইয়াত 5 হ'ব একচুয়ালি তো 5 ভ্যালুটো লৈছে মানে ক্ৰিয়েট কৰিছে আগত যেটো আমি tan phi পাইতো tan phi ইকুৱেল টু কিমান b sin theta ডিভাইডেড বাই a plus b cos theta সো ইয়াত কি লিখিব লাগিব গুড a আৰু b দুটাৰ ভ্যালুটো ক্যাপিটালে হয় তো সিম্পল tan phi ইকুৱেল টু a sin theta plus a cos theta that gives what ইফালে a cancel গুছি যাব দান আহিব tan theta by 2 or phi ইকুৱেল টু theta by 2 tan phi ইকুৱেল টু tan theta by 2 phi ইকুৱেল টু theta by 2 গতিকে আমি এনেকে ক্যালকুলেট কৰিম তোমাৰ এক্সামৰ কি হ'ব এনেকুৱা ডায়াগ্ৰাম দিয়া থাকিব লিখা থাকিব যে ক্যালকুলেট দ্য ম্যাগনিটিউড এন্ড that angle result can calculate the magnitude and calculate the angle between the vector resultant with the first vector or second vector so তেতিয়া তোমালোকে এটো ফৰ্মুলা ইউজ কৰিব লাগিব this is vector law of triangle next parallelogram law of vector addition আমি parallelogram কি হেতু জানিব লাগিব তাৰ আগতে গতিকে যিসকলে ক্লিয়াৰ হোৱা নাই parallelogramৰ কনসেপ্টটো চাই লবা vector addition may be understood by the law of parallelogram the law state that আমি parallelogramৰ যেটো law হয় সেই lawটো কি কৈছে if two vectors acting simultaneously at a point are represented in magnitude and direction by two sides of a parallelogram দুটা ভেক্টৰে এটা পইণ্টত একেলগে যদি এক্ট কৰে আৰু সেই লাইন দুটাই যদি এটা parallelogramৰ magnitude আৰু directionটো বুজায় drawn from the point there resultant given the magnitude and direction of diagonal of the parallelogram passing through this pointত দুটা ভেক্টৰে যদি কনসিডাৰ এক্ট কৰি থাকে এটা সময়তে and they representing the two sides of a two adjacent side of a parallelogram then যদি এটা parallelogramৰ দুটা সাইডে তোমাৰ এক্ট কৰে then their resultant is given by the what resultant of the magnitude and direction is given by diagonal so according to this law if two vector p and vector q are represented by two adjacent side of a parallelogram এটা আমি parallelogram লৈছো vector a আৰু b লৈছো তাত p vector আছে a আৰু d মাজত q vector কনসিডাৰ কৰি আছে are represented by two adjacent side of a parallelogram both pointing towards as shown in the figure that দুটা বেলেগ বেলেগ পইণ্টত এক initial point same তেওঁলোকৰ tail to same হয় head to বেলেগ হয় bigger than the diagonal drawn by the intersection of two vectors represent the resultant এই দুটা intersection of two vector এই দুটা ভেক্টৰৰ যেটো intersection point হল তাৰ পৰা আমি যদি diagonal ডাল draw কৰো হেডালে হ'ব তোমাৰ r vector r বুলি ইয়াত লিখা গৈছে p vector plus q vector so কাৰণ এটো এটা parallelogramৰ এটা পইণ্টত দুটা ভেক্টৰে simultaneously এক কৰিব লাগিব so এটা এক কৰিলে নেক্সট আমি দুডাল dc আৰু bc ড্ৰ কৰিলো ac is a diagonal so diagonal যেটো r বুলি কনসিডাৰ কৰিছো this is equal to p plus q vector parallelogram law of vector addition the magnitude and resultant is given by ac square is equal to a square plus ec square so ইয়াত a টো কি কৰিছে আমাৰ যেটো ক্যালকুলেশনৰ সুবিধাৰ কাৰণে a b টোক এক্সটেন্ড কৰিছে e পইণ্টলৈকে so that c পৰা এটা লাইন তুমি ক্ৰিয়েট কৰিবা then it is given as a 90 degree angle then right angle triangle তোমাৰ Pythagoras ইউজ কৰিলে ac square is equal to ec square plus a square plus ec square it is simple then ac মানে কিমান r a square মানে কিমান ইয়াৰ যেটো CBE হেড এংগলটো যদি থিটা কনসিডাৰ কৰিলে that is BE এর value to q cos theta so ultimately AB plus BE that means P plus Q cos theta whole square ইয়াৰ মাজত প্লাস সাইনটো দিয়া থাকি গৈছে so plus CE এর যেটো ভ্যালু হ'ব q sin theta whole square so ultimately যদি তুমি স্কয়ার ফর্মত ক্যালকুলেট কৰা so ইয়াৰ ভ্যালুটো পাবা r is equal to root of p square q square plus twice pq cos theta এটো ৰিজাল্টেন্টৰ ভ্যালুটো পাবা তোমালোকে ক্যালকুলেট কৰি চাবা যদি নোৱাৰা কবা মই কৰি দিম and direction of resultant vector is determined by tan theta বা tan ইকুয়েশন মা কনসিডার কৰিছে এটো এটা so ce by a simple tan theta ৰ ভ্যালুটো পালো so ce by a কি হ'ব ce ভ্যালু to q sin theta divided by p plus q cos theta so এটো হৈছে তোমাৰ parallelogram law of vector addition so এটো ভালকে ক্যালকুলেট কৰি চাবা তোমালোকে বুজি পাবা যদি নোৱাৰা কবা মই কিনি কৰাই দিম next আমি যাম polygon law of vector according to polygon law of vector if the number of vector can be represented by magnitude and direction of the side of a polygon take in the same order then their resultant be represented by magnitude and direction such that closing side of a polygon is taken in the opposite direction ekdom simple hoy polygon law to comparatively triangle law and parallelogram law ke polygon law to ekdom simple hoy yat ki kole let's a b c d is a four vector a b c d dikhaya dia ase tumar tat so তেহেতৰ ডাইৰেকশনটো দিয়া আছে সো দে আৰ জয়েন আমি গুটেখিনি জয়েন কৰি পেলালো
কি কৰিলোঁ কনচিডাৰ দ্য ট্ৰাইংগল OKL in which the vector AB represented by OK KL and are taken in same order মানে simply তোমাৰ দাস বস্তুকেইটা জয়েন কৰি দিছে AB জয়েন কৰিলে BC জয়েন কৰিলে CD জয়েন কৰিলে AB BC CD বুজি পালা সো এতিয়া যেতিয়া লাষ্ট পইণ্টটো থাকিলে D পইণ্টটো থাকিলে সো A পৰা দিলে যিডাল আমি ভেক্টৰ কনসিডাৰ কৰিম সেডালে হ'ল তাৰ resultant vector ইয়াৰ আৰু বেলেগ কৰিব লগা একো নাই therefore from the triangle law of vector addition we know that closing sides of OL যেডাল থাকিব this considered to be the opposite direction is a represent the resultant of a vector OR and KL OR আৰু KL সেডাল ভেক্টৰে বুজাইছে OL টোৱে সেম আমি এনেকা গুটে যদি ট্ৰায়াঙ্গল প্যাৰালেলোগ্ৰাম তো সৰি পলিগন তো ঘূৰি দিলো দেন আলটিমেটলি যেডাল ভেক্টৰ পালো সেডালে তোমাৰ ON ভেক্টৰ হ'ব ইয়াত বিশেষ একো নাই সিম্পল তোমালোকে বুজি পাবা সো এটো হৈছে ট্ৰায়াঙ্গল তোমাৰ প্যাৰালেলোগ্ৰাম ল অফ ভেক্টৰ এডিশন তোমালোকে ইকুৱেশ্যনটো চাই লবা OL OM কেনেকৈ ওলাইছে মানে সিম্পল ট্ৰায়াঙ্গল লটো ভিতৰত সোমাইছে k পৰা a b ললে a b লৈ প্লানি a প্লাস a ভেক্টৰ b ভেক্টৰ ওলালে দেন a b ভেক্টৰ যোগ কৰিলে c লগত c কৰি a b c পালে a b c লগত d ভেক্টৰ যোগ কৰিলে a b c d পালে দ্যাট ইজ ৰিজাল্টেন্ট ভেক্টৰ সো এইখিনি ইয়াত লিখিছে সো এইখিনি কথা তোমালোকে ভালকৈ চাই লবা মেইনলি পলিগন প্যাৰালেলোগ্ৰাম ল অফ ভেক্টৰ এডিশন তো অলপমান কনফিউজিং হয় এটো ভালকৈ ষ্টাডি কৰিবা আৰু ট্ৰায়াঙ্গল লটো মুটাম ঠিকে আছে আৰু লাষ্টৰ ইটো একদম একেবাৰে ইজি হয় সো এটোৱে কথা আজি ভিডিওটো ইমানখিনি থ্যাংক ইউ